Chicos, andamos aquí para grabar un nuevo video. Un video de Carker. ¡Vamos, avancen! ¡No dejen de moverse! ¡Salten! El que caiga pierde. ¡Salten sobre Kurkur! ¡No lo hagan! ¡Pero ánimo! ¡Ay! ¿Qué? ¡No jugaré más! Mira lo que has hecho. Oye, no quise... ¡Idiota! ¡Perdí el juego por tu culpa! ¡Silla tonta! ¿Silla tonta? ¡Es hora de darle una lección! Oigan, ¿qué pasa? ¿Qué es todo ese ruido? ¿Puede bajarme de aquí? Gracias, profesor. Bien, ya estás abajo. ¡Eso fue divertido! ¡A sus lugares! ¿Los castigará? ¡Ah! ¡Profesor! ¡Espere! ¡No soy un asiento! ¡Oh! Esta nueva silla es cómoda. ¿De qué se están riendo? ¿Pero qué? ¡Qué apestosa! ¡Vamos, pásala! No tengo a nadie con quien jugar. ¿Ah? ¡No alcanzo! ¡Está demasiado alto! ¡No! ¡Espera! ¡Lo tengo! A ver si sirves de algo de una vez por todas. ¡Sosténganlo! ¡No dejen que se vaya! ¡Sí! ¡Aquí está! ¡Podemos seguir jugando! ¡Deja de saltar, tonto! Y eso es todo. Solo me ven como un tonto objeto. ¡Sigamos jugando! Yo quiero... ¿Quién quiere lanzar primero? ¿Puedo jugar con ustedes? Sí, por supuesto. Gracias. Quédate justo donde estás. ¡Punto! No me puedo... A ver, le puse pausa. El profe ese gordo no rompe la silla. ¿Por qué no rompe la silla ese profe gordo? Pam, pam, pum, y que pam, pum, tum. ¡No levantar! ¡Eres la mejor, sillita! ¡Oigan! ¡Vuelvan! ¡Ese no soy yo! Ah, ¿por qué hace tanto calor? ¡No, una silla! Por fin podré descansar como merezco. ¡Sí! ¡Levántese, profesor! ¿No? Oh, lo siento, Kurkur. Siempre es lo mismo. ¡Ay! ¿Pero qué? ¿Me gustas? ¿Tengo una admiradora secreta? ¡Oh, qué bonito! ¡Ya estoy aquí! ¡Valerina! ¿Eres tú? ¿En verdad quieres ser mi novia? Me siento muy honrado. Yo no, es una amiga. ¿Una amiga? ¿Pero quién podría...? ¿Quieres ser mi novia, Kurkur? ¡Me gustas! ¿Era una broma? ¡Te la creíste! ¡No es divertido! ¡Ya va a llorar! ¡No es justo! ¡Ya estoy harto de todos ustedes, esos chistes tontos! ¡Ciérrale la boca, patapín! ¿Por qué hiciste eso? Ahora eres un objeto inservible. ¡Inservible! ¡Pero ustedes también son objetos tontos! ¡Tung Tung es un bate! ¡Ni siquiera sé qué es patapín! ¡Y Valerina es una taza! ¡Lo que me hacen es injusto! ¡Me largo de aquí! Oh, creo que esta vez sí nos hemos pasado, amigos. ¡Me largo de aquí! ¿Cuándo será el día que todos entiendan que somos iguales? ¡No! ¡Alto! ¿Qué es esto? ¡No! ¡Kurkur! ¡Kurkur! ¡Miren! ¡Se lo están llevando! ¿Y ahora qué vamos a hacer? ¡Niños! ¿Profesor? ¡Rápido! ¡Todos arriba! ¡Debemos rescatar a Kurkur! ¡Apresúrense! ¡Sí! ¡Más rápido! ¡Sosténganse fuerte, niños! ¡Vamos a detener a ese camión! ¡Oiga! ¡Mi estudiante está allá adentro! ¿Qué sucede? ¿No hemos chocado? ¿Qué? ¡Ahora, salta! ¿Oh? ¿Vinieron por mí? Fuimos unos tontos. Lo sentí. Pero ni siquiera tengo mi pata. Solo soy basura. ¡Claro que no! ¡Eres nuestro amigo! ¿Ah? Yo siempre he querido que seamos amigos. ¡Salgamos de aquí! ¡Oh, no! ¡Niños, apresúrense! ¡Oh, demonios! ¡Sosténganse! ¡Oh, mis estudiantes! ¡Se han ido! ¡No! ¿Y ahora qué? ¡Estamos encerrados! ¡Rápido! ¡Salgan de aquí! ¡Yo sostendré esto! ¡Ustedes salgan! ¡Pero te aplastará, Kurkur! ¡Está bien! ¡Solo váyanse de aquí! ¡No me queda mucho tiempo! ¡Es nuestra única oportunidad! ¡Salta! ¡Ah! ¡Ya es tu turno, Kurkur! ¡Adiós! ¡Nos salvó la vida! Era un niño tan bueno. Nos llevaremos por siempre en nuestros corazones. ¿Qué le pareció este video?
¿Qué le pareció este video? Le estoy diciendo. Ok, ¿qué les pareció? A mí muy bien. Además, creo que Kakeskur está bien, mira, ahí está. En ese dibujo. No, que... Adiós. Me voy a jugar un rato Roblox. Voy a subir un video. No, ¿por qué no puedo cortar el video? Otro video. Pero hasta aquí dejamos el video. Adiós.